Hor kuthuk jorao Komolpur dolini Punjab National Bank ganani khungnwi phalnok hor khamwi patimung patikha. Hor khamwi thapla chakha khungnwi phalnok. 50 lakh kahai rang koti borok wngkha hinwi sakha. Koktwma manwi hor bwtharnai birindiarok thangwi hor bwtharna chaitok laikha. Kwrak salni hor damni khaksa tamma kahai jorao Komolpur dolini Punjab National Bank rukungo Poritosh Mojumdarni chamung phalnok tei ganani Hira Sutrodorni readymade furniture phalnok hor nango. Hor khamwi thangbaio phalnok khungnwino. Hor khamma nuknairokni sama twi hor khamo Modi phalnokni salgra bwkhakni simi. Hor damni khaksa kahai tamni jorao amchaini borokrok thui tongphuru thum tham perma khorang khwnawi phataro nokharwi naikhe nukha hor jwlai jwlai khamwi tongo. Logi logino hor bwtharnai malkhungno sahorkhe birindiarok phaiwi kainwi machine bai dam tham romwi hor bwtharna chaitokma yagulo bwtharwi mankha hor. এই আমরা ঠিক 2:30টার দিকে একটা কল আইছে আমার এই জায়গাত, এই এসবিআই ব্যাংকের লগে ফায়ার দেয়া। আমরা সাথে সাথে বাইর অইছি, আয়া দেখছি মোটামুটি আগুন ধরে লাইছে, তবু যতটুকু পারছি পাশের বাড়ি সব বাঁচাইছি। আর প্লাস এই যখন কেমনে আগুন লাগছে এটা তো আমরা জানি না ঠিক, হয়তো বা electric short circuit হইতে পারে। আচ্ছা, মানে ক্ষতির পরিমাণ কিরকম হইব আন্দাজ? হইব 8-10 লাখ। 8-10 লাখ টাকার মতো। বেশি হইতে পারে, মনে হয় এমন হইব। দুইটা দোকানই তো লাগছে? হ্যাঁ, দুইটা দোকান। ফার্নিচারের দোকান তো না। Hor bwtharnai birindiarok soi jorao phaiwi sokpaima baino gana ginini phalnok tei nokrokbo hor nangna tongmani katikha. Hor khamwi khungnwi phalnok thapla chakha. Phalnokni nokphangrok kwpal bukhrubwi tonglaio tabuk. Bureau Report, Kokkhorang.